Sebentar rekan. Dari Mak Gulit betul-betul dipapanjang 10 tahun lain Ajun Bengolando juga kawan sasudaiku gelik pelu patinyo di Indonesia basi masuk apa tikam di tel begoy ya sama juga ndak dari laki tel wanijat kan gojo ilala tolonglah danga bakanda mak dibari juyo bi anak kami mendendangan pelayaran lagu wa minta kanda indah nasari-sari labak ranam kami banyanyi derang banyak tolong dangagan kanda indah ado nasari dek mama tolonglah danga biarlah kami badendang pelayaran samalam ko oi da jonoi Dek mama gulit awas sarumpun tiap patah tolonglah danga iyo joda jon denai nani bo tabal di bali tanah di tepi jalan di buek rumah rancak-rancak balantai ubin bakarami kadiuni patang jo pagi tapi malang tiba di badan kironya tanah tak basure izin bangunan tak keluar piti api rumah tak sudah kadiuni dilarang orang tapak soba balik kadang ngaulamu onde kowe kandua ngai iya dua pesan jo kandak non samu katejulah kemelakan balik pertama dari Mak Jalo Suto salamet guru semam suto kepada Mak Dusanak Sadunyo sebelum kandak wanijat dikatakan dia beliau sedang makan sesudah diantar nasi di orang rumah katejulah neniko balik sampai ke mana ke bujayon betul dari Salindi dan mengolado sarto Mak Gulit jadi papancak kalagu neriko cuman lain masalahnya kak nendangau tu lah tapanggang lo baa ke balik kadang ulamo kadang itu orang lo lah ya Salindi sungguh suci Tuhan bakanda taurak kami nan basamu nan bak pitata jopatiti nambah ibarat dah sapu tangan kok lakwenyo sajang kakete dapet panahan mak udan rinai bisa papui
paluadikan yang dapat dibalik di mana saja aragonyo indak domah kok dilipe saganggaman makan tampeknya indak banyak oe tuana oi dek nan kanduang tolonglah dangai iyo sabalun kasih akan duang ura sab salarwi salamoko ala dipikir abi-abi raso di dalam mangan-angan gamang bak raso kabajawe jatuh bak raso kabatanai kok jampang badan ngilupan yang lanyatokan duang kau benyo di langit bana datang panawa ube di kanduang di nanti denan lain tak namu aceh oi onde nan kanduang Sebentar kemanakan dari Bangatar jo di papanjang kalagun ko let taluk jo sana buleng kok lai taluk jo aulang la balik pantun sapu tangan ketik je ko sebab wanijat lo bisa fokus ke menangga kuku orang rumah jo lai sedang sibuk makan baru ya makan taluanya ketulangan lo leo ya Pitra cuma pasan dari Selindi katanya lah kak sana boleh kalau boleh kami tahu kak apa nama penyakitnya tu kak sebab di kami ada bang yoga dan santiang mau beknya grup Selindi kan itu jo yang dukun tu kak yang sungguh suci Tuhan bahkan tak tahu raka kami nan basamu nambah pitata jepatiti nambah ibarat sapu tangan kok lawenyo sedang kaketek dapet panahan hujan rinai bisa bapui paluadikan yang dapet di Bali di mana saja aragonyo tak mahabana kok dilipe saganggaman makan tampeknya indah banyak oe tuana sabalun kasih akan duang orang iyo sabab salarwi salamonanko ala dipikir abi-abi raso di dalam mangan-angan gamang baraso kabajawe jatuh baraso kabatanai kok jampang badan ngilupan yang lanyatokan duang kau benyo di langit bana datang panawan ube di kanduang dinantikan denan lain tak mungkin cegah onde oh lalayai
Sebentar makan. Dari Selindik gitu Pitra Sarto Yoga Magulit Bitulung Dajun Bungolado jadi papanjang cuma seketip pasan ke Putra Galisa batonang-tonang lah di siko dulu dan cakai saja batonang-tonang aja udah kami di sekolah ya non rokok untuk itel caku agian lah kok kamantan rokok jadi kau ya up. Kata Bojawe dari Putra Sungai Belantiak kalau dek Selindik ia boleh ada nong kandungnya di sekolah ya di kami tidak ada tu makanya kabur aja kami lah ya tika melah detail cek dulu kita lagi angin seketik dulu orang sangka up. Pasan ke Putra Sungai Belantiak itu makonya dia jawab Putra Galisa aja pai namo sajalah sesuai Putra Galisa ya apa untuk kami yang dicaciang cah beranjak ya op tunggu kata berjawab gayung bersambut kami makan sahur bagai dulu ya nyak imam kami di tip dan masjid juga ya. Ya terima kasih Putra Sungai Belantiak, Putra Galisah, betul betul aku imamkan kojo. Hati-hati di jalan. Kalau gue ko ala tada ngada iyo ala bagalui dendang josaluang duduk laba di nanare kapalayaran ko lagunya Rasungai Belantiak tolong danga kalau penyakit nan ditangguang ala baratu dukun mau be kana tawana ya bisono on kanduang ya tikam detail kendak dari wanijat sarombongan di belakang coba belum gelek pantunjuk ke basi masuk apa yang kalau labarati dukun mobek tambah naik bisonya tu kayak tiap patah saya seorang tu lah yang ya lala ya ambil basi untuk pisau dibawa ke tukang apa di toko antela dasar dipanggang jobaro api mulia basi menjadi lunak kok candor rindam tegalak basi nak basah ruang bau kia batang padi pisah sudah uluman nanti rancak bana kepamenan kamabai lagi di bawah nan kandung yang di belakang baru sampai sama datang mungkin tak goli-goli silakan merapik kamu kok di bangku kita banyak kosong ya oi kok jadi udah karantau pitaru adenai tolong kanang
nangko jani ayah di sinan nambek dasawa diminumi kok ada buah kini nak masak usah diambil tuan makan rancak kain tak gantung ijan diambil disaruangi kok nangkok tuan kiajo janji denan indah marilakan tangguanglah dosa salamunya iya dan kanduang Ya Pendok Nero serbangan Ulah Pucuk Family Raya. Dari Family Raya Pondok Nero biasanya Ulah Pucuk